Hocam sikireyken sizlerimiz çare olsun, güzel olsun, feyizli olsun. La olmuyor. Her daim kesirden çare bulabilsin. Allah muhtemelen bu canlı olarak batalım. Hayırsınızın var sizin hadiyesi. Вечер, уважаемые дамы и господа. Мы рады приветствовать вас в этом замечательном светлом зале. Прекрасный летний день за стенами нашего концертного зала. И не менее теплая, по-настоящему добрая летняя атмосфера в нашем зале. А все почему? Потому что сегодня канун праздника 24-летия со дня независимости Узбекистана. Восьмой телеканал совместно с узбекской диаспорой города Тольятти в лице Машарипова Исраиля и Матчанова Кувандыка организовали этот концерт. Друзья, давайте поаплодируем этому знаменательному событию! Ну что же, мы хотим вам пожелать отличного настроения, замечательного просмотра и по-настоящему насладиться национальным колоритом Узбекистана. И первый сегодня в программе заслуженный артист Республики Узбекистан Матьякубов Равшан. Встречаем! Şirin-şirin oy buladı Yurttaş bolsa Güzel-güzel oy buladı Yurttaş bolsa Şirin-şirin oy buladı Yurttaş bolsa Güzel-güzel oy buladı Yurttaş bolsa Kürde oy buladı Vatan senin bayramların kutlu olsun Cemalin Kür'anma gel Bayramların kutlu olsun, Cemalin Kur'an'a gel ki olsun. Azar olayım, kırk
Спасибо большое, рад, что он еще к нам присоединится. Ну а сейчас, в открытии нашего концерта, конечно же, мы спешим предоставить слово главным лицам и организаторам. Итак, слово предоставляется доверенному лицу губернатора, председателю Единого Совета Национальных Диаспор города Тольятти, Демкину Юрию Михайловичу. Ваши аплодисменты, друзья. Добрый вечер, дорогие друзья. Хочется поздравить вас с праздником. Хочется зачитать поздравления нашего мэра Сергея Игоревича Андреева и вручить Машарипову Израилю Юлдашевичу. Примите самые искренние слова благодарности за значительный личный вклад в дело укрепления добрососедских межнациональных отношений, сохранения и развития традиций узбекской культуры, вечных духовных ценностей и культурного многообразия национального согласия и сплочения общества. От всей души, дорогие друзья, поздравляю вас с 24-й годовщиной независимости Республики Узбекистана. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, плодотворной работы, благополучия, удачи во всех начинаниях. Сергей Игоревич Андреев. Израиль, мы тебя поздравляем, и весь узбекский народ. Будь здоров, и организатор этого концерта прекрасного там. И хочется еще раз сказать, потому что и живете в Российской Федерации, чтобы всегда уважали друг друга, культуру свою несли в массы. Очень приятно. Всех с праздником еще раз, дорогие друзья. Хочется поздравить еще от всех председателей диаспор города Тольятти, от 23 председателей, пожелать вам здоровья, счастья, удачи. Красивые люди, красивые женщины, с детьми пришли. Всем вам здоровья. Спасибо большое. С нами был сегодня Демкин Юрий Михайлович. Давайте еще раз поблагодарим за теплые слова. Друзья, ну что же, сегодня по-настоящему праздник, отличное настроение, и мы просто действительно по-настоящему чувствуем теплоту ваших сердец. Спасибо большое за ваше присутствие. Мы надеемся, что наш концерт сегодня всем вам очень понравится, ну и, конечно же, запомнится на долгие-долгие годы. Ну, и мы продолжаем и снова встречаем заслуженного артиста Узбекистана Матикового Равшана. Встречаем! Рашкан делай, Амбадан, Джамсаны, Пызгандым, Рашкан делай.
Muhlislar, sizler bilen idar görüş duruşumuza
bir adet şükranlarım olsun bana, 8. Telekanal orkada bana, Uzbek Nova İstirada Birleşmesi hemkarlıkta kette konsert uyuşturup sizlerle didar görüştürümüz. Müstakillikimizde 24 yıllık aldıdan sizlerle görüştürümüz ve hayata kurzatmaz. Rahmat. Lafım hazır ol. Bana sizlerle görüp yürek elimiz niçin oldu görmeyen dostlarımızı görüntürümüz. Kutlu kıyvana yürüyen yengol durumumuz. Benim o ziyade adam yok eken. Bizi kıyvana ile atıyor. Sizlere sağlık, selametlik. Her biriniz elbette Özbek halkı, mehnetkeş halk. Farzant, yakışı yöre duyan halk var. Farzantı sevmem. Kette kette toylaklamam da niyet kılıp yiyenizde. İlahim her biriniz niyetiniz edinler. Sizler bilen fakat yakışı günlerde, bayramlarda, toylarda Allah-u Teala'dan sonra kalanız yakışı niyetle duydar görüştü. Yürekli otobalarımız şu koşullarımızda rakslarca teklif kılamız. Nume gedur, keyfiyetiniz tuttu. Güzel hem keyfiyetimiz dikkat olur muydu Duma Ustaya? Haa, şimdi aslan kızı para var abi. Sen hem kız aslan, güzel hem kız aslan. Bak ama! Sazur. Müstakillikimizin 24 yıllıkına
Getir. Şunu aydın. Tamam. Özbekistan kaçan Mustafa'lı verdi? 1991 yıl. Zettim kavradık bu hafta. Emel'le biliştik lan he. 24 yıl öptü. Aynen. Yine bu oturgarla Mustafa'lılıkımızın 24 yıllık bayramını tamaşa kılamız de. Hazretim oynayımız Hazretim gülemiz de. Gel bakalım bıra. Bileceğimi bir niye? Niye? Tariyat değil. Oldu muydu ben talihatın bize neyse o yok mu sen? Hele bize talihat gidemiz mi? Valla sen niye demedin üstüne düş. Ben neden bileyim ben anamın samanatı sıkmış sen de bana çifte değil de dişlerek bir skoşlar koştum. Hey! Senin skoşlamasına bir apas değil. Dedin mi? Skoşlattılar lan üstüme hırıslar diye kalaz yapıştırttılar. Yok. Hırıslar diye anlaştırıp yapıştırttılar onu. He? Öyle az seni bağlaştık, atıverip o yerine kaçıverdim ben. Son biri götürmem okşikten. Yaşı olduk musun ha? Olmasan bir başta verelim ha? He. Hazır Natalya izin başladı, ben bir indakın... Kekselerini yazar da şimdi bu. Doğru mu? Üzerine bir başımız. Başım. Senin de midir? Esselam, yaşı geldi izin başlarına. İzin geldi izin başlarına. He! Hadi sen abi! He! Açaklı yukarı sen de dikkat düşün. E başlık tutmanlar mı? İndemi de elim yemin. Birinci kadın başta mıydı, birinci erkek başta mıydı? Birinci erkek adam başı mı ahı? Ava! Çünkü ya bu oldu. Lan olup dur. Esselam bana iki gün gibi ötem. Benim ne bileyim? He? E dur sen abi! Ne sıkula vereceksin, ne sıkula vereceksin? Dur sen bize! Gidi! Ava! Ben başlasın gerek birinci, bildin mi sen şunu? He Türk buyurup mu size başlasın? Stabilim. Şirpe başlasın diye de kaç imkansın? Köçedeki neden çaldı ama? Şimdi kalak dur. Pak pak başlasın diye de kaç imkansın? Gördün mü? Bana indiki. Yetti mi? Esselam abu, hadi kim bugün gideceğiz. Yaşımızı tamamen verirken istiyor var. Biz hem beyizi, Mustakalık Beyremizi 24 yıllık bilen tebrikliyemez. Sıkışkanım size. Evet. Ben bu işin başladın ha? Ben pastiyen bir işin başladı diye gelmez ha? Olmazsa siz de hiç bir başlayın diye hareket tutun bir daha. O da iyi ha? Hey! Aranızda yer kadınlar var mı? He? Var mıydı? Hoş! Hey! Bir dedin atma, bir yandan geldim var mı? He? Karakta dönmede iki ne? İsrail'de iki, Kolya'da iki. Maşinle çaldı, maşinle. Ama İlham'da iki. Ama İlham'da İlham'da yine kimedi? Seyit'te iki. Ben küldürlerinde iki demek ya. O da açtı. Oğlum bekken mi? Oğlum bekken iki ya. Orada mı hiç? İyi esasisi Rövşen'de yok hakem. Sizde iki. Nereden mi? He. Yediğini ödeyim sen kendin. Bana şey. Şimdi ben seni sevemem. Ben seni hiç kime vermeyeyim. Bana mı çıkıp hiç kime verin bana? Ne onu ben diyeceğim? Siz mi? He benim ya. Doğru arkadaşım. Yok, ezleşik yapırdık. Bizde büyük sıraydı bir sövdüremiz, kuantramımız da bir yere teşrif buyurduk. Konseptimiz doğum kuladı. Ne dedim? Bir çıraylı konseptlerimiz bir an. Aracımın en güzel güzel kızlarından biri. Senin asmanında parlak durman. Sen asmanında mı yerinden mi ikisinden parlamak kızak oluyor? Ava! Gündüzlükte yerde, geçtikte asmanda parlak durdu değil mi? He. Ecel kızımız var. Gülsünü karası kapkara. Akını akı appa. Çekkeleri yalpa. Brilleri tombo. Eyvili. Yıldız Medeni Lağını tutulamış kasetler. Sıcaydı. Mecgiyan okuna köksüm erattı tünine. Mecgiyan okuna köksüm erattı tünine.
رجالك أين من أنطاق تنين Thank you.
Thank you.
sonu bergen kudadan Çok olmana ben gelerdi kendimdey Ben aynanıyım sonu bergen Allah'dan Gülüp gülüp karışarı yakadı İzlerimde yürüşleri yakadı Sallet döküp duruşları yakadı Canım beni peşleri yakadı Gülüp gülüp karışarı yakadı ey izlerimde Gelişleri yakadı ey canım benim Beşleri yakadı Sevlet döküp duruşları yakadı Canım benim Beşleri yakadı Kasetle başlayın! Aynanayım, aynanayım. Efendim, içkisi gözden erkek bitmeye maç giderdi. Sorsam ne? Kutuşlarınız aynanayım, karakaşlarınız da karakaşlarınız da Kasetle çok bitti! Bakana gelme. Ula kansiyette vurup girgen bu. Ne için? Oynanıyorduk bula. Oynayacaktı. Bula gibi neden? Hiç yok olsa 500 lira bulduk oynadık. Gelbir. Yerkene gibi geldi. Yerkene yerkene. Çok haklı yalla. Bıltırmayın bizim yerinde kendiniz kanı, şerbe kanı demedi. Bıltır bu kıpya türetti. Buna bildiğimizin de ben buna ne diyecekler? Gözlerim sen diyecekler. Vahiy erkele dedi. 20 yılda ben erkele dedi. Ne diyorsun? Lasan mı? He? Çünkü erkele dedi. Erkele. Gözlerim sen dedi. Vahiy yine mi yeni gitme? He? Hadi gitme. Ben sana kaçışayım mı? Şöyle Ben senin derlerim de gelmem. Vahiy aynen yine ne yeni gitsiz. Ben seni yine pes etişim mi? Şöyle. Ficayım. Köpüreğim, yüreğim de gelmem. Aynen iyi. Yine ne? Yine mi? Onu demek ne olsun bir şeyle bu parçası mı? İlahi, ilahi, şayet canlan sor. Yine kaç kişi var mıydı? Çeveri. Ben seni kindikim de gelmem. Oh hey. Yine kadar böyle. Kötü, şu beni uygun ya. İşiyor. İşiyor. İşemez. Bitti sene bak. Yine. Yine. Yenemez. Yenemeyelim biz sizden. Yenemeyelim biz. Hadi vereyim mi? Hadi. Mesela kaç şey vereyim mi? Şey. Çünkü adam yanında değil mi? Ben ya... Razı bir şey yok. Hadi. Ben seni... Dizlerim de gelmem, dizlerim de gelmem. Emin geçsin. Sekremi söyleyin, sekremi geçsin onu. Yok, ben bu Gepler Hanım'ın sebebi var. Hı. Altı büyük boş kadınlar. Ece ayet makinesi sınav kapıya bak. Bizzat İsmail yapamıyor be. Bizzat İsmail yapamıyor. Azap bere vermişsem gerek Dikir dikir dikirle Yürek vura dikirle Azap bere vermişsem gerek Hayvanından bıkkara Naz bile saçın garap Hayvanından bıkkarap Naz bile saçın garap Göstüğünden iğmeti Göstüğünden iğmeti Kıldın halını harap Kıldın halını harap Dikir dikir dikirle Fakat beni fikirle Azap bere vermişsem gerek Dikir dikir dikirle Yürek vura dikirle Azap bere vermişsem gerek Sözlerinden nalba, yürekimde kaldı kıl
üşümedi. Karagiz karşımedi. Gözümde yaş ümedi. Karagiz karşımedi. Beni intizar etken, beni intizar etken. Bir bağırda üşümedi. Bir bağırda üşümedi. Dikir dikir dikirle. Hakkat beni fikirle. Azap bere vermeysem gel hey. Dikir dikir dikirle. Yürek vura dikirle. Azap bere vermeysem gel hey. Hoşlarımız karışım. Adam bana selamu aleyküm. Meş konsertimizde kurup durganımızdan bagayette kursağımız. Elbette müstakillikimizin 24 yıldaki bakışlayan konser dastörü. Meşu. Hayır idi büyük. Ben Tayland'da kurup durdum ha. Meşu. Muhlislerimiz gelin rahmet. Adam ise Kabila Gülüş 8. kanal rahbarı Ulubeykamız gelin. Rahmet. Meşu da konsertlerine müstakillikimiz için. Özbekistanımız için, vatanımız için üştürüm etti. Karım arkama diyen de koşularımız sarı için yine devam edelim. Parçalarımızla onların bir çabuklarımız. Kayıt
yana davom etadi qo'shiqlarimizdan uchun. Ale yangi qo'shiqlarimiz. Yeah.
sesine su yok edeyim. Hey! İndi devletli sıfatını oktuğu için bir şey. Röşenle diyalog vaktiyo çektirmedi. Yıldızme de mine vaktiyo çektirmedi. Ama hani o Gizem İsmail'e vaktiyo çektirmedi. Ben kanda çektirse, he? Hey! He? Şunda bir açık bir çırpıda panagram mı yıkarsın? Bu ne adamın anı yok mu ya bunların panagram mı yıkarsın? Buna cahla iş tuttu. Ya! Niyelim de onlara toya baktığa yaşırlaş panagram mı yıkarsın? Benim bir mutajıya patma panagram mı yıkarsın be? Ece ne ulan yıkardı? Ya! Zaman sana bakmasa sen zamana bak dedi. Panagram mı taktık diye demezsin taktık. Taktık mı lan ben de? Aynen iyi, hadi neşem bir kasek olsun. Beni koydan demine şükür, yetirgenine, görsetkenine, uçuraştırganına, didarına şükür. Allah Teala nesile koşulup yine tabiat didamız. Ha? Yine gelip yatsıramadık, Kuday özümüzü iyimizde bildiğimiz geldi. Ben tuturam geldim, sen yok edin. Ben tabiat diye gelsem, bir hezzet hemen, bir hezzet hemen, bir hezzet hemen. Hey ya. Ha? Hazret diye geçseyiz, hezzet misiniz? Ne için? Bravo tırış ne kadar bir de hezmi kurutup parlama. Bire geçseyiz hezzet türetmez. Akşamlar jidet bitmen abi. Hoday. Jidet bitmen? Ha? Kime zaptır seni? Bir zalp bir koyup yaptı. İzrail, İlham, Kolye, Kolye, Olubik, Seyitcan, Aşılar. Makara. İsrail Seyitcan, Olubik, Ravşan, Polkan, Atıhan, Mesela ne yaptı? Kalk kula. Ravşan kuyuya abarttık, akşam neyi bindir bitti ya? Maşinin ha bu? Uzun maşinin ha var. Ne dedin mi? Yapsın, yapsın, hala kadar yapsın. Savunak abarttın mı? Savunak'a indi yapacak bugün, pozitikan şey. Masajana sarılmış ki pusa olmadan. Makara Kepi, bugün müstakillikimizin bayramını inşa edeki yurttaşlarımıza bir tebrik hesabında bir konsept koymaya geldik, doğru mu? Müstakillik bayramı, prezidentimize rahmet. Yani canı sağ ömrü uzak olsun. Bu yıl değilimizde sen bile beni izazlap, kekselerini izazlaş yine de bir akıldı. O izazlamış şunun için bir konsept olsun. Aynen. Alayım mı sana bir savaş? Mükel boyunca ne oyunu koyayım? Mükel boyunca. Mükel boyunca pamuk oyunu. Bana koy. Koy yine doğru mu? Senin için dvaynoy bayram. Ne için? Çünkü mükelin koy kalkı. Koy makı. Doğru. Üzümem yuvaş manası Kuday. Koy aslından çöp alkan emesmen tıkılı böyle versindir. Sen koy olsan ne sana kim bulamam? Kim bulas? Ama koyunu patlıyor kim burada? Koyunu patlıyor. Hadi lan. Koçkan, koçkan, koçkan kardeşim. Şunun için sen beni hürmet kıl. Ümşü adamların yanında beni iyisizde hürmet kılıp koçkanlıkımı inap et ha. Ahi, hürmet etmek en armağan yazan takkesini koydum ben. Hey! Hey, hey, o izin prosti. He? Hey, siz evvel koçkan ediniz, düşündünüz mü? Hazır mı? Hazır, benim sizden ben hatarsız. Bundan giyerim indi bundan. Hey! Çabalak iyi bir isimden darlı. Yirmi bir hüberes. Tüm bu. Hey! Yirmi bu arada da ki süzemem lakin abi. Süzemem. Ne yani süzersiniz? Sen mi süzemem? Siz süzüğü müsünüz? Ne ki süzüyorum ben? Süzüğü müsünüz? Ne ki süzüyorum ben? Siz şahınızsın lan kanka. Hey! He! Şahımı görseltin mi sana? Görseltin. Şu şahı nerede görseltin mi? Görseltin. Yine şahım, yine şahım. He? Ben sizi şahırı ısırmıyorum ama kendisem sizde umumen yok ama genel olarak. Hey! He! Ya şu aklını çıkmasa, ben hazırım şu liman. Atilçe alayım. Hazırım şu liman ben. E sen hep bilin miydin? Gözetim mi ya? Gözetim. Gözetim mi? Gözetim. Yine para. Para. Yine para. Para. Ne oldu? Şipagat taşadı. Şipagat taşadı? Ava. Kaçak bilmediğiniz. Ya evvelen kaçak bilmeyeceğim abi. Aynen abi gel ben. Bugün benim acayip bayram. Ezleştim. Makara. Evet. Her vakit yerini ben meydanda hürmet yetişkerim. Yerini yer kıladık anam hatır. Yerini yer kıladık anam hatır. Toş ne yaptınız? Toş değil mi abi? Toş ne yaptınız? Aynen abi. Siz benim için şunu bir şey haydamak lan. Benim için yersiniz. Doğru. Yer. Yine biz duvak yapmışsınız. Bir başarı mı yere çıkar?
Bu izolat yemez. Pasto yeremez. Resmi kette yiyordur. 3 hektarlık yer. Kanı benim şu traktörüm Bolsa'dan, Asan'dan, Geçer'den sizi süreyim. Birsen de. O sen ya traktörüm elde demirli süreden kepçeleri bozup tümpeklerinizi itelesin. O sen bir kasadan ya sırıyla olsa ya son kurcalarınızı kazsın. Bu beni başka şeye çıkartıyor. Dur da. Rast mevcut senin, ben senin için yemedim. He, kardeşim. Selam gerek olsa ben için yiyersem. Niçki yemem ben. Sen mevcut duman kendi yemez. Küçükün ekkine ha. Küçükün ekkine. He. Bak, açılık basın bir hafta ha. He. Alın bir şurta gir ha. Bir de bu. Şoraçka yiyin, şoraçka. Asıl yiyin sen. Ben seni süremende seyir demem yok lan. Şu kekmenin beni çapık boya veremem. Çöpen, istivayet etkeniz ki beni. Siz çapıyor musunuz? Neci çapıyorum ben. Çapıyor musunuz? Neci çapıyorum ben. Sizi kekmeliyiz. İşlemiyor. Sen yapma üstümden gülüp başlamın geldi. Pek kaçan üstü yüzden güldüm, el üstü yüzden çıkamıyor. Ne yapar ha? He? Ketmenimi görüyorum mesela. Irak görüyordum bir 15 yıl burada. Bir şey mi ketmedi ben? Ya o ketmen bile yer çarpma mıydı? Bir şey çıkarım onu için. Onun testes hıfkılda ben tuttum. He! Hıfkıldasa, ben ketmenlik götürürken vakti, mundisin olma vakti hıfkılda katı çapardı. Dedim ki yaşadı. Katı çapıyor muydu? He! Çünkü onda tav çok var abi. Onda normal bir yer çapış için işe çık gerek, bilesin mi? İşe çık gerek. Dese çıkıldan bir tıkakı. Ama. Ya onu bir iki set sol bas koyuş gerek. Ya arkasına parla kakış gerek, doğru açtım bana. Şunda kontrolda mıydı, doğru mu? Bile de ki ana, parla kakış görüyor o. Kepmenle. Kime düşün? Evreşti, kimse de trollü mü değil? Kırıldın lan! Sana zaman emniyeler benden bana günahı zaten bu kadar çıkıramaz ne günahı? Hey atanız bir şey dedi ya! He? Bir şey dedi ya atanız. Yanına gelmek onu diyemezsen bırak da gidiyor. Sen onu diyemezsen bırak da bir şey izdam et. Mağara gel be. Bir yapayım. He. Eyallarımıza bir savaş verecek ben. Benim. Hürmetli eyallah. Kaysın yerini sevse beni yanıma çık. Ben bela kaldım ki evet de oynamasın ya. Pes et şükür abi. Gel ben. Muhakkak. He. Gözü bir yerini sevmedi Allah geldi de. Erbağ mısın? Erbağ mı? Abdullah Kuan'la ne mesafeli? Hey! Erkekler gözünüzü açın. Abi bir sen elini sevmeyi de gel bırakın. Havası ne erkeklerdim her şeyin altına he. Ne olur masa bir gel. Hey az işi doktorun erkeklere kim katın ne yaşı görse onlardan tutsun desen ne bırak yat hadi şular abi. Garan ki. Ya da selam bir gitti ya da selam. He? He? Muhakkara. He. Ya şimdi başka ya bakamazsın. Kadın lakabı olmasın erkeklere bir sağlık. Erkekler kim kadınına hıyanet kılmadan mesela ondan antursun? Gördün mü? Gördün mü fırsat kullanıyor? Buna şimdi erkek yakın bunlar. Bakara. Evet. Kadın yerin dişkisi yakışır mı, dişkilmesi yakışır mı? Hey, dişkisi duruş gerek. Gördünüz mü bir sen durgan yok. Sıraya dişkisi durması aşkınla gitti. Hey, hey! Dişkildin mi, dişkilmedin mi? Hı? Biz erkek kişimiz. Hı. Biz erkekler üyden 7 adım atıp 1, 2, 3, 4, 1, 6, 7 adım atlandan gibi boyla izahlanamaz. Halaka işimize gelmez. Doğru bir gidelim patişkası. Sıra erkekler. Ama. Uyden yedden ona çıkana ki halak işe izletesin ha. Ama. Bize uyden çıkışını şey yapamayız. Hey. Azar üstümden gidin incemez. Şu kadar ne var? Gidemez. Hey. He. Ya taşıma hakkı var. Bana bu atla tutmasa. He. Tümle çorak atmam mı? Mıskırlara göre. Ama gördüm. İkiye böyle bir attım. Hey.
Muskula karami muskula. Ya muskula mı ya? Gelin. Ben senin şu güçlülüğün için, sağlam bakmak bulan için ben seni yaş göremem. Şunun için ben sana pöle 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 yapmam. Kim ben? Üç adam için deme. Ne? Bizim en tipiz mi? Ya manyak hiç gitmiş tırtlara işte. Ben sana pölem de gelin de gül değmezsin. Gözü katlı olsa gül değmezsin. Pölem de gelin. Pölem demeyin bana. Hey! Kelle koyun ya. Orası. Yaman veremem ben sekre bir kelleni. Hey! Çok güç kadar. Hey! Pölem de gerek olsa hiç tüplikime zar olasam. Bildin mi sen çok? Bu ne sizin tüplikiyse zar olamam şafı? Atayı kuvamızdan kalkan bir gep var. Bu tüplikli yarabildiğin yeri bu bitti. Meselen? Meselen hatırla inneye nakli ödeyecek vakti tüflen tüflen çözeyi geri bitirerdi. O erkekle ne? Erkekler koluna tüflen tüflen. Ben ne geçtim geçtim ayta önemli ne? Sen ilk de tutman, puh de puh diye. Şimdi mi ya? Ne yapın? Ver baş, pırkaşı çalı ver mi yine? Oğlunu köylü kumanda diyelim. Bana gördün mü? Tüpten faydalananlar gerçek çaldı. Öyle. Efendim? Çünkü pese düşemem ben. Özü zorla yukarı açık ediyiz. Pese, pese düşemem pese. Pırkaşı ne mutlusun? Kızım yakışık bir ses kovur çağırın Natasha. Süleyman Kanır. Süleyman Diri. Hop. İsrail. Bir kalsak olsun İsrail'in bana Süleyman'a. Abi de bizim yakışımızız. Tenedemeniz sağlıkma. Dönüyoruz ağzınızı. Şirkaya ayağını şıkır. Net oynayıp da geçirip kalın. Yok ey Makaran. Şunu pakotunu uğra verin. Süleyman'ını zandırıktırı şu. Sen yanlıştın. Süleyman mı zandırıktırı? Şunum ya. Allah. Kanı Süleyman. Bakayım hayranım, ayağınız kim? Var mı? Bir kaçak korktu şu hayranım. Ulan öyle de Süleyman diriktir abi. Karana kana, İsrail'e mi götürü bitti abi? Karana ya, git git gibi. Ya bu kesikten taş kaynadım, iş atıyorum, işleş. Hazır. Süleymancan? Süleymancan? Ekenlik dedeniz yakış göresin mi kapağınızı mı? Adana. Kimi? Dedenizi mi kapağınızı mı? Eken yakış göresin mi kapağını mı? Mıngayla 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 kim yakış göresin? Hop! İsrail Udal İtsan. Senin kafasını yaşıyor zor oldu değil. Benim canınız sağ olsun. Lep Bey. He gül. Bize de ne güldüreyim? Hep girişti onlara. Bak babana. Kapana be kapana. Kapana bak babana. Bu zamandan ki bize ne verelim. Kulağa kalarsa İsrail. Şu balanın sünnetli öyle gelemiş. Hop. Atriciyayı. Mut geleme. Hıdayı. Ey. Yok babanı şişiyordun lan. Bize 8. kanalda şişiyordun lan. Bir çizdiğine kalasa. Ha, öyle İsrail etti. Üçü de dedi benim mahtanla dedi. Sen çıkana ki harkana dedi. Bakın bakın. Sen konu dedi. Sakın da bu bilahı yok. Geç ama. Ezer bir gün edin. Bir Hazreti boynumuz mu? Hazreti boynumuz mu? Hibeti boynumuz. Oynama lan. Oynasın. Şevket Temel Musan. Bir Hazreti. Şu hikmeti. Я тебе поищу любовь и пошлю тебя. Давай, давай, давай.
Şeker dalan şirin sütü yalan kulağı şakar yüzü. Sudan
Bolam bor. Assalomu alaykum deyman hammaga. Yaxshi kayfiyat tilayman shu yurtdoshlarimiz va sizning mehmonlar. Bugun bayram, bugun yaxshi kun. Muriqib, hazratdan bo'lsinlar o'ynab kuling. Marhamat, yangi qo'shiqlarimiz sizlar uchun, yaxshi shabob qo'shiqlarimizdan. Yangi qo'shiqlardan nattaysa marhamat sizlar uchun. Marhamat. Özlerin yaman oydu, beni sihirlap koydu. Özlerin yaman oydu, beni sihirlap koydu. Yumalı hayallerin, sevgim yalana yoydu. Yumalı hayallerin, sevgim yalana yoydu. Ne çeksen, yarın ne çeksen, güldürüp ondan sayın kadınlar. Gelen kimdi bildi, ne çeksen, canım ne çeksen, güldürür, ondan sayın kadınlar gül. Gelen kimdi bildi.
Ну что ж, дорогие гости, мы с вами продолжаем, и позвольте в эту минуту узнать, как ваше настроение! А народу все больше и больше приходят самые дорогие гости, которые рады, что сегодня мы отмечаем этот праздник, День независимости Узбекистана. Ну, как вы все знаете, отмечаем мы его 1 сентября, но решили хорошее событие сделать чуть-чуть пораньше. Надо собраться всем и порадоваться прекрасному мероприятию. Ну и сейчас за окошком прекрасная пора – лето. А лето – это пора любви, свиданий и романтики. И в продолжение нашей концертной программы мы хотим пригласить в очередной раз заслуженного артиста Узбекистана Равшана Бетикова со своей новой композицией «Про любовь». Друзья, встречаем Равшана Бетикова! Sweet lessons, sweet lessons, sweet lessons.
uyasın geldi. Arkalardan ağzından uyasın geldi. Yüreğine girip sıra açmasam. Adını adıma uyasın geldi. Yüreğine girip sıra açmasam. Adını adıma uyasın geldi. Yeah.
Şok koşularımız yine. Tamam mı kuladım? Arkama. Kışa kadar kayradı. Kanı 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 kanı. Uzunları oynadı. Şaşa kadar kayradı. Uzunları oynadı. Şu parini labında vardır asar kaymadı. Şu parini labında vardır asar kaymadı. Kaka şekeriz. Yakın dostum var şu giyenden bana şu yuvalı kızdı, açmasan komikti. İlhan Bey, talepleri yapın ağam. Bir de köpünce yuvalı köp okusundu. Bana bu kaçak çaylar var. Bormasa yuvalılar için yuvalı kız. Bakın ben. Koca kelte minar yanında yüzün ıstığım ağır yuvalı kızım. Koca kelte minar yanında yüzün ıstığım ağır yuvalı kızım. Şeyda yürüm gamge dur yanar.
Еще и еще аплодируем нашему заслуженному артисту Узбекистана Равшану. Спасибо большое. Да, действительно, такой прекрасный голос просто будоражит нашу душу и радует слух. Но сейчас мы предлагаем вам не только порадовать слух, а также порадовать ваши очи. Несравненная, очаровательная, с прекрасным голосом. Встречаем Юлдуз Мадаминова! Ваши аплодисменты!
Gitti bir zumbur basa, yüreğimle kaynadın bu
yana gözlere sorar. Ne derken hafif söz nasıl sorar. Hayatta başına nerede şeyler gören. Yana gözlere sorar. Ne derken hafif söz nasıl sorar. Hayatta başına nerede şeyler gören.
еще раз поаплодируем нашей очаровательной Юкус. Ведь именно эта девушка свела с ума добрую половину Узбекистана. Ну а сейчас, девушки, дамы, трепещите. Он пришел, чтобы покорить ваш разум, чтобы забрать вашу душу, чтобы разбить ваше сердце. Звездный певец Каракалпаки и Хорезми Исмаилов Бекзат! Встречайте! Жарымда, көрдегімде беремін, жақсанымда, тұрғанымда бірсе.
Yaman etti beni, aa.
can, kızım isterim mama can, ay mama can, mama can, sağ ol bakalım mama can. Manşurda hizmet kılıç nasip olsun bu sanatçılarga. Şimdi yani şapkım karı bir 500 liraya uydum onu. Şapkım kaçıp vereyim. Rahmat, sağ ol eyler ilahım baktığımızda. Rahmat. Самый обаятельный и зажигательный, друзья, Исмаил Бекзат. Ваши аплодисменты. Именно этот молодой человек сегодня явится к вам во сне. Если вы вообще сможете уснуть после такого грандиозного концерта. Или мы вас немножечко утомили? Певцами. Устали? Где ваши эмоции тогда, друзья? Поаплодируем еще! Замечательный праздник, посвященный 34-летию независимости Узбекистана. Ну что ж, дорогие друзья, и мы с вами продолжаем. И в продолжение вечера хотим пригласить нам на сцену тот великолепный дуэт, который поднимает залы. Что уж там залы, стадионы, заставляет смеяться. И, конечно же, плакать от юмора. Давайте пригласим дуэт, замечательный дуэт юмор-группу Атажан Пак-Пак, друзья, которые творят чудеса на сцене. И несмотря на их глубокий возраст, эти люди покоряют наши сердца. Ведь они молоды душой. Юрекчилерден кедер вам кашми. Emni tedbirleri bırakşam. Ateceğinle kırman gitmişmiş. Kaçaklar her sözünden var. Bu zigen masu eğilişi. Kaşık yüzü külüm dönüşü. Şiarıdır güller daim. Kırmaklık pat pat ne işe. Zeyrek bir adırt mısın lan? Bir çıralı kışkırışma bulasın. İlahi inanın, aynanın. Resmi kışkırma kum gelipti buna bir yere gelin be. Allah'ım ağabeyi. He. 10.000. Benden başka kim gemde oturgan bulsa en ekine kuvvet vergi. Allah. Ben gülüm böyle koy koy içi. Gel be. Bir çıkart. Gel be. Evet gel. He. Ne?
bir de onu koyarsam. Böyle kok kok mu bir yana kitabından hatırlama böyle. Ne? Bravo. Allah aşkına şuna. İyi, karındaşlara verin ben de çekelim. Kemal. He. Ben seni okşattım. Ne o var? Biz yani gün öyle alıyoruz yan başında bu. Roşan bitti maşını. He. Mercedes. He. Maşın Mercedes maşını okşattım. Roşan bitti Mercedes bu zaman çekemediniz. Benzinden doldurup gün batınca seni hindar edin. Zor işe terekensiz. He. Benim sizi okşattım. Ne okşattım? Benim Roşan bitti Mercedes'ini okşattım. Roşan bitti Mercedes'ini bir şey denedim. Skorasınızı okşa. Ama. Zat niye orada dedim. Zaten yürüdü bu Mercedes, doğru mu? Sen be gelmiş. He? Tutup sen yanlıştın. Ne için? Röşet'in maşını atlamat karakta özüne özü uğradı mı? Esesiz pat pat mı? Ana ya pat pat diyen traktörünüz bak üstüne. Ne var? Aşını hey demeyin. Ne için demeyin? Kutar ananı. Ne için kutu açıp gelin? Bu için Röşet'indeki neydi? Ne için? Özüne özü uğradı gen bu. Onu bir böyle spreyle mi basmışsınız? Geldim. He. Ben seni yine okşattım. Ne okşattın? Yine bu kalon gege okşattım. Kalon göz almış et eledim. Arkana sınırı dokup elinden kışkırtırar yedim. E sen bana misin okşattın? Ne okşattın? Ana orada mini disketten disket koyup disket koyup atattı. Şöyle. Ama ama. Aşı mini diske okşattım. Mini diske uzan bir şey derim. Diske uzatınıza disketim de kadar. Sen pes geçin mi ya? O için pes getim ben pastiyanın yukarıda yürüyorum ben. Patamuş'ta siz hiç kadar yukarıdan çıkmıyorsunuz sakı. Zato! Zato! Bize pes görüyor mu o zaman hezeti bitmez, düşündük mü? Asfalt uçuk etmedik be zaman. Hiç hem hezeti bir geniniz yok lan. Ne için? Çünkü yukarıda yürüp bize hezettir bürütmez sizi. Aynen öyle sen. Aşın değil. Makara. He. Bugün bize de bir yere teklif kurgan. Müstakırlıkımızın 24 yıllık bayramıyla şimdi başlamamızı bir kurşan kılın diyen. Bu ecaip teşkilatçılarımızı sahnemize teklif kurgan. Şu ne tabi? Para verse, bugün şimdi Özbekistanlı Harazim'inden gelin. Ama Sibel'in kimlikleri şad olsun diye mahsette 8. diri kalanlık Bedi Rahmeri Ulu Bek Sabi yapmamış aklımıza teklif kulağımız. Bir kaşık olsun. Gelin ya şöyle. Bir de İsrail abi yüktü bunan teklif kulağımız. Kuvaya buraya yüktü kuvan kulağımız. Bunan teklif kulağımız. İlhama, Seyda. Hemesi teklif kulağımız. Gelin de. Gelin de. Ha, yine kim var? Sen yatmasan. Ulu Bek var. Ulu Bek. Ama yine. Gelin gelin hemen. Asobi Kolya'nın kızı Gülseren'den teklif kuralım. Hemen Gülseren kızım an çıksın bir yana. Gel kızım gel Gülseren. Ay ne? Gülseren gel kızım. Gel kızım. Aynen hani saçlarla önce ettim de sonra ona var. Efendim. Bu yeni salon. Doğru çağım Natasha. Yep koydu köp kaşa. İndi ne kılamız? Doktoruna çakılamız. Elio elio doktor can. Dur kız keser dedi. Onun adı Gülseren. Kendilesi bozmuş. Adınız kim? Mektep babanız mı? Niçede okuyorsunuz? Bir. Bir. Nurtan bir doktor ismini. Kendi bozanız kim bulasın? Kim bulasın? Ben bilemem. Kim? Gelin babadı. Ne? Yok onlar da papket oyları var ha. Papket oy, keyin alındı. Okuşlara giren o diplom toyları olan. Ulan şu kızdan kette kız olsun da evlen bir çırağla karşıya olsun. Ne güzelleri sağ olsun. Buyur git ben, geri gelin, geri gelin. Aynı anı siz de. Hoş olayın beni beni. Yine, benim mamanız aparasız, puanlıkta 5 milyon bunu öldüresiniz. Merhamet. Bir karşıya olsun, 8 litre kanlı rakları onu gösteriyor. Ahırında çıktılar. Merhamet. Başında çıksan sen çıkıp ölmezsedin yani. Ama onu başta çıkar mı dedim, hem siz de elde yarısı. Çalıkken fırsat geri çıkmak kalıyorlar. Bu arada bize ben tabii gülün yaşam, bizim erkekle gülün yaşam. Yaşam. Ne yere verdin? Şuna gittim erkekler içine sokulmam da tutmam bana be. Evvelen bak. Esselamu Aleyküm kıymetli azizler, bugün şimdi şu yerde yürüyen insanlar var. Yani şu yiğitler üzerine hem ağa kısıklar için çakırtıradılar. Bu televizyon ev için. Şimdi illa aldan bu.
Hele güzel ayarlarımız var. O masa Şerife'ye kalsak onunla pat pata kalamazdık. Ya şunun bir sahaba kalasın ya. He? Şerife'yle hudar ettim şöyle bir nataşamı natalyanın birisi yok kuşunu sakla getirdim. Ben o değilim bana. Tabi sen pomidor. Çünkü benim programım udalit невозможно diye ne yapıyorsun? Nasıl? Yiğitler, kızlar, jöyde taletini izlendirmeye insanlar. Şu beylerini teşkil edip, jöyde karagöz yiğitler tuttu. Ve hem o kütüb alıp, hakikatta akşam samolyottan düşsek, nafak iyi geldiğiniz hiç gitmiş olmadı. Herkıl gep, söz, internet, sahip, başka belirtmeler. Herkıl geple bu verdi. Ben doğrumda, grubumuz doğrusunda, 8. kanal doğrusunda İsrail Can'dan telefonu dönmeydi hakikaten. Bunu beklerdim öyle. Ha geldim. Ne geldim? Üzüm iş anlıyor ben haklı gel sözler. Lakin şöyle işini insanlar var ki işte Beyran Kulu birlikte. Onun için özüm namına, kanalımız namına belki Özbekistan'da yaşayabilirken belki sanatkar namına şu yiğitlere rahmet etmek için ben sizlerle hem karşısında şu yiğitlere. Hem mesela söz versek buna dastan söyledi, çözülüp giderdi. İsrail Bey'in ve Bey'in iki az gebaş, bak köpümün. Ya, şimdi yaşa ay tamam. Yaşı bir içimizden rahmet ha. 8. kanalı rahmetliğiniz başkanı o. Kişisel sanırım. Hayır, kişisel sanat onları seviyorum. Karşı, yine hazır bilgi baktılar. Grubumuz yapılganda her yıl arasından akış kararlar oldu, başkası oldu. Hemesi baksız hadise, ürünü mecburun başkana koptuk anlaşamaz. Peki, güzel reklamada şu bir ki hanımı Zafer Bey'le ilan koyduk. Lakin ahır bir günün şu doktorlarının ruhsat verme geldiği için şu balanın ahır nasıl oldu gitsin şu balanın Zafer Bey kurban bayram yaş davalanıp gitsin şu ahırı da almıştırıp kaldık. Ertelep uçerken peytimiz Revşan Bey'le 4 toyunu iltimas 4 toyunu tohtatıp istediğim bir kararını toylerledi. Şu Revşan Bey'le mekan kovup yapmışsın. Şu insan size üçün geldi, geldi. Efendim bir ağır tasavvur kaldı. Lakin çok sen varmasan bu millet iltimas kılık geldik. Hem Meyda Bişe'de Rasiye bu için altta şehirde yürüyümüz. Lakin şu bala size üçün halis hizmet kılıçın. Gelin odur Özbekistan'da hizmet kılıçın. Efendim bir tasavvur. Ben oynayamam. Yılda 2-3 mertte gelemez. Şöyle fenzenlerimizi gürbüktü. Ankara sahne yapıyor sahneye. Sahnede hem işe her daim düşünü fenzenlerimiz. Hem mecaide her yerde köngüle yaklaşınca oynayıp gülüp pes et gülsünler. Çünkü bir Özbekli fenzenimiz, Özbeklikimizi gözetmeniz gerek. Hem Özbek diyen yürü. Hem yerde pes etip köyüne yaklaşınca yürüş gerek. Bunun için bize Harazim'den gelip sizlere hizmet götürsün. Şimdi programımız kette, şuracılarımız köp, ağzı bulanın bir programması var, şuraya çık gerek. Lakin ben 5 dakika şu sahnede artık şöyle çıksam, bugünkü konsertimiz ne işti? İrkutski'den, Ufa'dan, Svirlovski'den yiğitler gitti. İçtik geldik, istedim bir görüşüm. Yurtumuzda fersenlerini bir görüp giderler, geldiler. Şuralara, şu başka yurtlardan Tarihli'ye gelip şu bizi kendisi hürmet kılabilir. Mahmut Can, Zakir Can dedim kola. Şu yiğitle şöyleyken Mahmut Can'a basar ha. Ben
Kızım namına bence yani şu grubumuz Azerbaycan nesnelerde başım yerinde pekince tazim kılama. Sağ ol ile rahmet. Aynen. Şimdi konsertimiz 1 saat 40 min konuşu gerekiyor. Azı 2 yarım saatte bitti. Lekin 3 mi? Ne olsa olsun. Lekin bunun oturuşmanın biri çatırmam yığılmıydı. Çünkü hemimiz Harazm senedir için şöyle yığılıp oturtmuş. Doğru mu aslında? Helal et. Sizler ruhsat verseniz de bir erkeğe reklama. Ruhsat veresler mi? Eke mikrofonu bire. Aman ki. Mermis ben kerem. Kendi? Bir posin yakınladan bir posin. Ben mi? Bir sizin yanan posin yakınladan. Tamam herkese. Tamam. Живой босым мы? Живой! Али, концерт! Как студио? Сядет? Матим я живой. Наша, был наша. Наш жерде вот она хапит винза. Майкл Джексон, Майкл Джексон. Майкл Джексон, каракалпак, так и харабет не дать мне. Bu hakiki ülkemiz bu. Bekzat İsmail'in bir yapına aydın, birinci gevrin Karakalpakça ayda verdi, ayda verdi. Ey, sen Karacımca aydın, televizyona çıkaramamasın, git dedim. Ondan bana Karacımca aydın. SS'lerin intimaslarından geçerim sorayım abi. Programma tamam buldu. Kensiyetimiz tamam buldu. Lakin, nerede şu an bekle intimas kılamam. Şu bağrımız nezirden bir yine şuradan karda, şu ayıklar. Gelbet, bir canım icrada koşun işte bende de olmamız ha. Canlısından bir güvene lan. Şimdi bir yabaydım ben şöyle çıkma baktım. Ben şu Mahmut Canlı'ya gittim Çetalı'dan. Ben dedi falan yerden. Şimdi hakikaten bir de ilgi insan. Aile üçü üçü. Üyde gire üçü. Meynet kılıp rızk. Kiri bilgi insanlarsa. Rızkınız bütün musun? Şu köyün izleyin toylarını, imaratlarını kılınlar. Ve yana varıp şunluyu kırınlar ki hiç kaçan dişörde yürüyen misafirçılıkınızı bir günün hep suskumanlar. Hem işe hem dair hem meneseniz doğruluk olsun. Allah'ın panahında bulunlar. Şu insan yıkılmazsın. Akarem ne fakat özünüz balaçanız böyle balların yüzüne akarem bu yürüyüşümüze göz değmesin. Ve şu ballarımız hem mesin bütün dünyanın geldiği de Özbek parçaları bulup yetişsin. Ben sizlerin intimasınızla, şu Mahmut Can, Zakir Can'ın intimasıyla bir kez bir intimas kırardım. Yine daire çiçeğim tapıldı, param tapıldı. Fakat sizlerin üzerine bir yine rahmetiniz, karsakiniz, şu Rövşan Bey bir sene bizden namazdan bir yine şula etmeledi, şu ilde. Eğer şunu bir bizden namazdan bir Vini programı bir sürpriz deyip kabul etseniz de bize Hüseyin Bala dedik. Sağ olunlar. Selamet olunlar. Demek canlı icrada Özbekistan'da hizmet gösterken artist Ravşan Bey Matyakovu. Merhamet. Allah selam edin. Şimdi aslı İsrail'a sen anlı adamsız arindasını altı sefe düretseken hazırlık. Yani şimdi Karazım senedin diyende elbette her birimizin gözümüzün önüne tar bilen eşulayttan insan geledi. Ne olma edip beledi? Pişirilgen aşkları közünün yaşındayı çakmak taşın alını birer neherde
yüreğimde bar kuradi tutuller mana köngel bereyim bağrı tutuller yüreğimde bar kuradi tutuller mana köngel bereyim bağrı tutuller ayrılıp manayı yakşı gör yer ya Könlüm yolda, gözüm yolda aşkınlar Ayrılamın ay, yaşı gör yer yarımdan Könlüm yolda, gözüm yolda aşkınlar Kızıl kumda yolda sürsem sığmaz Ya tellerde cefa çeksem bilmez Ya tellerde bağı bilen bahçesi Kuzinimle yantağı çekirmez Yakillerinin bağı bilen bahçesi Harizmli tükanı çekeren Canım sadalar Sevgilerin Kabar bir seher ki Şuna kılay Aziz canım sadalar Şuna kılay Aziz canım Bu vaktimiz çekerlerinden güzel soruyoruz. Harizm rezgisi, merhamet!
Дорогие гости, спасибо большое вам за столь теплый прием. И всем нашим артистам еще раз поаплодируем. Спасибо! До новых встреч! До свидания! Konsertlaringiz uchun katta rahmat. Shunday musofirchilikda yurgan xorazmliklarni unutmang. Tez-tez konsertlar berib tursangizlar. Men o'zim birinchi marta kelishim Xorazm konsertiga. Konsert juda zo'r edi. Konsertlaringiz uchun katta rahmat. Ishlaringizga rivojlanmoq. Konsert zo'r bo'ldi. Hammangizga rahmat. Shuncha tez-tez bir uyushtirib tursangiz, hammamiz xursand bo'lamiz. Shu rahmat hamma Xorazmga. Gelgenler için Çin kalbimle Coralar namonla yine hemmemiz tebrikliyiz. Rahmet. Kendisi zor oldu. Rahmet. Hurra! Sekizinci kanal için el arkada. Rahmet. Kanser zor buldu. Şuna kanser de yine kupaysın. Nasıl bulsa yine gelme şuna kanserle artistle gelip ise talihat edeyim sıkıma çünkü uzbeyle kursan anması. Sekizinci kanalı bu arada şükür işgalar. Tabriklaymiz. Vot. Nima ekin niyatimiz hammasi erishaylik, artistlarda ham ish qilib, baxtini bersin, undan ham zo'r bo'lsin. Sog' bo'lasizlar, tabriklayman. Mana, konsert ajoyib bo'ldi, zo'r o'tdi, 8-chi kanal. Ulug' akamlarga rahmatlar, hamma xizmatlar zo'r. Mana do'stlar bilan yaratib dam olib, Talabdan salom. Shu 8-chi kanalga ming rahmat aytamiz, ya'ni shu artistlarga hammasiga rahmat. Bunda yılda gel tursa ulu bekam rahmet. Hemen ekkep tuttu şöyle. Bundan kelam şu taze taze ertisten ekkep alsın. Şöyle bize hemen şu bize misin Özbekler telettide oturup şu yandan gelip Şerpe, Patpat, Raşan Metyakbub, yine Şöket Ağam, Behzat İsmailov, Atabek, Yıldız Kan Medeminova. Hemmelerine rahmet. Sağ olunlar. Rahmet yine Harizm'den şimdi ertesine geldi. Taliyeti. Hemmesine ketti rahmet. Patpatlara, Unuk Bekaga, 8 tuğunu biriktiri. Bir de yağışla yine Roşan Bekmet yakıp Sırailesil olanı aittiler. Hemmesine ketti rahmet. Bugün Taliyeti şehirde birinci konsertimiz tamam oldu. Bütün zemreklerimizi görüp, yurttaşlarımızı görüp, üzerimizi, yüreklerimiz bir değerinde aşıp gitti. İlahim şu, her birinizde tapkanınız yakışık güllere, toylara buyursun. Toylarınızda kemi de bize değil sanatçılar, bize de usta sanatçılar, şagirdlerimiz bile barıp,
yaxşı günlərinizdə döktürüb xizmət qalı. Sizlərə sağlıq, salamətlik. Fakat sizlə bilən uyuyan da yaxşı günlərdə toyda görüşərik. Rəhmət. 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 Salam olun. Rəhmət. Rəhmət. Salam olun. Rəhmət. Dımbır Xocam bulduk, Taliyyat'ı da biz yani şimdi yaş kütübü oldular. Şimdi yaş keyfiyyat, yaş nasıl yani hemen bugün konserti ötürdük yine. Ustazımız Roşan Bekmatiyak bu Özbekistan'da hizmet gösterdi. Yani biz başçılıkında bir acayip konserti ötü. Halkını görüp, halkın yüzündeki tebessümünü, halkın yüzündeki külgünü görüp bir nefaya kursan bulup gittik. Kararsa birbirinden güzel rakıslarını görüp ruhumuz götürüldü. Hakikaten. Allah sana bir senin. Hemimize versin. Ahmet'imizi de Ahmet'imizi bir kemiz göz. Sağlıkımızı, baylıkımızı bir kemiz göz kılıp versin. Şu oturan kara gözlerinin üyelerinde her birinin kanadanda yaşlı güller toyla bola versin. Şu ustazlarımız Roşen Bek, Matiak Ok bilen, yine ülkemiz Bekzatlık, İsmail Ok bilen, kara verse acayip sinirimiz Yıldız Medemin Amren barı şunların toylarında hizmet etmekte Allah versin işte. Aynı ben yanımda gözümü kempirim. Şerif Puşkan bağ, ben bunu yaş görüyorum, ben Şerif Puşkan'a da pat koydum buna bir de, Taliyyat'ı da. Kudak alasa, atacağım pat pat yürü huyu, hiç bak silahını içinizi kıstırmayın, zeriktirmeydi kudak alasa. Şu 8. telekanalı rakları Ulu Bey sahibi olup soğuk olsa kudak alasa Mars'tan kanser soğumuz emniyetimiz var. Kudak alasa. Karanasa bir gün bize yakın ayardan bir Türkan ile İsrail ağamıza, Kolya Burak Puanlık ağamıza, Zerimiz maşinasında Ulu Bürgen Roşan ağamıza öz minnet tarçılıkımızı bildiren biz. Ulu Bey ya, Seyit Can'a, Karanasa Bey'de, Aytıl Mükran, İlkan Mağla bütün. Ben bir yerim bakın. Aynen iyi sizde. Kudayım, hemen kanadan Tura Kanan Murat Kanan olsun. Pat pat bağlayıp, tuvalanı soğup şakır, Abdullah Rıza olsun. Gerçekten çık oldu. Rahmet 8. kanala. Biz hem şu Ufa'dan geldik. Kesit göremizde. Kesit zor oldu, yakşı oldu. Ne diyeyim şu... Mustakıllık beylemini nişanladık. Şu kesitteki hem artist Roşan Bek, Mete Kupo başçılık hem mesela rahmet eylemiz. Kesit yakşı öttü. Başka hizmettekilere yine yenge artistler hem mesela rahmet. Ulu bir gece başlıkında hem meğer rahmet. Evet, biz Ufa'dan geldik. Ufa'dan teklif kalamız. Üyüştüremiz kuda kalasa tez. Kesin yakışı oldu. Roşan'a tebrikliyimiz. Kasiyetle zor. Beyza. Abur Bey. Tebrikliyimiz. Bakama sizden tebrikliyimiz. Yaşıl mı? Yaşıl üstüne. Şeket ha. Atlı işte. Atlı işte. Mağara bir kapatayım mı? İki şey. Karama mağanda bize bir tiğdelik. Ya koyup durdur. Şeket ha mağazı o bir Ahmet. Kesin durdur. Yazdırılan yok. Bu kapat. Yazdırılan yok. Yazdırılan biz Rasiye namından ben hemen gözü tebrikliyim. Şimdi köyümüz kütelildi bize. Sizden şöyle gelip. Evet talep ederim. Karşısında bir yere geldim. Ben şahitlerim, Çileminski'den, hem mesela Ufa'dan, Yıldız ya? Yekaterinburg mu ne o? Evet, Sivirnoski'den. Hem mesela yine ben melek. Şu, şu, ber bir şu. Bakalım hayır, Ufa'nın bir paramız var. Ama biz zaten işi var mıyız? Paramız var. Şehir elde yerler, ne elde yerler vardı, hiç kim varmadı öyle. Paramız var. Paramız, işte, beceriniz var mı? Şehir elde. Ya video atı var. Beyazlarınızdan gitmedin mi? Paramız var, paramız var. Hele Yıldız. Karışık da alır. Gel bir de. Gülümbay, Satınbay, Lekam, Ketterem. Biz en ağlı bir gün maşını da alı bir gün Roşan ağamıza Ketterem. Maşını da alı maşını. Maşını da alı maşını. Bu da ne oldu? 180 yapı. Yürü ku. Bize pı da bakıyoruz abi.